Bonjour à tous. Moi, Mère universelle, source de toute vie, moi qui jamais ne m'exprime en mon nom, je viens aujourd'hui vous trouver dans l'espoir que vous prêterez enfin attention à ma plainte. Mais comment me faire entendre? Et dans quelle langue vous parlez? Jadis, il suffisait au vent d'agiter les branches des chênes ou aux oiseaux de chanter. Jadis, les poètes, les devins, les prêtres interprétaient et comprenaient le moindre signe que je leur adressais. Jadis, vous, humains, compreniez ma langue, respectiez ma volonté, et mon émousse, cet espace sacré interdit aux mortels. Profitant de mes générosités, vous ne m'oubliez jamais dans vos offrandes, si modestes soient-elles. Mais les siècles passant, les hommes oublièrent le culte de Gaïa, les prestiges qui faisaient de moi une terre nourricière. Je ne fus plus considéré comme une mère bienfaitrice. Un nouveau Dieu nommé Progrès reçut tous les hommages qui m'étaient autrefois rendus. Comme le remarquait Begley Junior, je ne comprends pas pourquoi quand nous détruisons quelque chose créé par l'homme, nous appelons ça du vandalisme, et quand nous détruisons quelque chose créé par la nature, nous appelons ça du progrès. C'est en son nom que les hommes m'ont souillé, pollué, exploité, dévasté, ravagé. De déesse que j'étais, me voilà devenu l'esclave de mes propres enfants, au moment même où cet esclavage, ils prétendaient l'abolir. Écoutez les paroles de ces derniers hommes encore sensés. Respectez-moi. Suivez le conseil du sage Jean Rostand, vous conjurant de vous comporter en bon terricole. N'a-t-il pas inventé ce mot, terricole, pour vous rappeler que vous êtes toujours une espèce naturelle et que je suis toujours votre unique logis? Cherchez-vous à me rendre aussi inhospitalière que mes sœurs, Vénus ou Mercure, que vos sondes ont déjà commencé à explorer? Laisserez-vous ces sondes, en se désintégrant, m'entourer peu à peu d'un anneau monstrueux, semblable à ceux de Saturne? Mon amie la Lune peut en témoigner. Elle est spectatrice de vos péchés, mais ne peut agir. Finira-t-on par ne plus distinguer la planète bleue de tous ces astres morts qui errent dans l'univers? Cessez vos provocations, stoppez vos erreurs, profitez de mes richesses avec respect et non avec profit. Ne comprenez-vous pas que ma douleur s'exprime à Fukushima, à Haïti, aux Philippines? Ce ne sont là que des avertissements que je peux vous envoyer, prémices de la destruction que vous provoquez. Agit-on ainsi contre sa propre mère? Les océans sont désormais constitués des milliers de larmes que j'ai versées, et vous les contemplez insensiblement, ne comprenant pas que les vagues qui les agitent remuent l'âme tourmentée de votre mère déchue. Si vous voulez un jour renouer le pacte antique qui vous liait à moi, Mère universelle, source de toute vie, si vous voulez un jour réapprendre mon langage, faites en sorte que désormais je puisse m'exprimer devant vous en mon propre nom, au sein d'une institution internationale semblable à celle qui reconnaissent vos droits, sur une scène semblable à celle où, aujourd'hui comme autrefois, vous avez bien voulu m'écouter. Merci.